Aijja 24 tarík Januari, 2017 Mongolbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdut doine Bassara farar mazé militari accíl de 3 din age dháke íbattú tinzon militari ehón dái giyé goi. Aijja binna Mongdur Maikar uggwá Mongdur uttore Ruáingga fara ókkol tabá gorí félai de hínor zaga saibólla hoi foóñiccé de yián zana giyé. Mongdur uttore Lawakaiye ehón yar agottú fothú maijjíl Ruáingga ókkolore, ehón arekbar marer ze Ruáingga ókkol militarir dhore oinno fara ókkolor mazé táikkil hítarare. Búslongor Temmencong Keppurudongor Ruáingga ókkolore noóiya elzam di becá-becí zulúm goijjé hókumote. Singapuror mazé ASEANor difens ministar ókkolor mitin óiye de íbar mazé Ruáingga ókkolor hotá tuille Malaysiar difens ministare. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Mongdut doine Bassara hóde fara yiánor mazé giyé de 3 din age lóti uggwá militari dhái accíl. Militari dhái íba farar balkule gáñthi mariyaré accíl. Hé dhái íbattú tinzon militari aijja dái giyé goi de yián zana giyé. Yá baade dhái íbattú militari ziín dáiye goi hítarar hósor ar hítarar sóru saman ziín asé híin ódde militari dháiyor mazé asé. Yá baade aijja arekbar militari dhái íba ziyán Merulla Siddafarar dhálar muk asé híyanor mazé zaiyaré gáñthi mariyaré táikke goi. Ar militari dhái íba 3 din foijjonto Bassarar mazé accíl. Héçe honókkan dhoóñr zulúm nógoré, e hátkana farar bútore goliyaré kura tura dóriyaré háiye. Yá baade hítarar dháiyottú tinzon militari dái giyé goi de yián fakka gorí zani faijjé de dáiye goi de híyan honikka háñzi giyé goi de noó, ar honókkan mosala yó óiye de noó, siríf hítara dáiye goi de yiáno militarir torfóttu zani faijjé. Yá baade Ruáingga ókkol tamám duniyat asé de taráre duar dorhás goijjé de honó elzam endilla Ruáingga ókkoloré nuaibólla, ar yiánottú Ruáingga ókkol bilkúl dure de yiáno farattú zanaiyé. Aijja binna Mongdur Maikar uggwá Mongdur uttore kissú fara ókkolor mazé moksód ekkán loiyaré foóñiccé de yián tamám Ruáingga ókkolottu zaniyaré yiánoré buzílon becá-becí zorurot óiye. Maikar uggwá foóñiccé de siríf ze Ruáingga fara ókkol Borma gormentor militari ókkole hókumote zulúm goríyaré tabá gorí félaiyé, héçe Ruáingga ókkol ziín asé híinoré ehón oinno bilor mazé ziín zaga ókkol diyaré hítara héçe rakíbolla buliyaré ekkán plan loiyé de yián Ruáingga ókkole fakka gorí zani faijjé. Ar aijja binna Maikar uggwá Mongdur uttore zaibar agottú Maika yumor mazé híyanor babote salla mocwara goijjé de yián Ruáingga ókkole fakka gorí zani faijjé. Ehón zaiyaré zaga taga sai baade héndilla muúntu plan loiyaré Ruáingga ókkoloré begór banaiyaré zendilla hálot tarár moksód asé yián fura goríbolla kucícor mazé laiggé de yián Ruáinggar kissú zaniya ókkole zani faijjé. Yiánor mukabela hattú gorá foribó hén hoilé zetará fara ókkolor mazé age accíl ehón nái, zetará zaga loi zomin loiyaré accíl ehón nái, besaharar mazé asé hítararé foila cúrut mojbur goríbou. Yá baade zetaráttu ehón fara bandí asé hítararé ódode héndilla rastar mazé foóñsaibolla tará ekkán ziyán moksód banaiyé yiánottú basibólla deháibo de faida, ar hítara goríbo de mojburottú Ruáingga ókkolottu ek awasor sáñte zendilla tuáñra añárálla foliyaré faida saiyaré añáráre góttu niyalaiyaré bárkule nizaibólla kucíc gorór, yián tuáñra bilkúl kamiyab noóiba. Kiyólla añáráttu dec yiánor mazé, zaga yiánor mazé duk hodin háite háite añáráttu honó dukkoré dukor dóilla nolager. Ar tuáñra añárár cúkkolla báfodde híyan bicí bicí bála báfor, añára ziyót así híyanor mazé añárálla bála báfodde, añárálla sinta goródde, yiánor salute gorír. Yá baade añáráttu uán zana asé de ze zaga añárálla báfor zaga híyan añárálla buliyaré ekkán jahannamor gará de yián añára hoi fari. Zani baade añára eçé ocánti zedún faiyúm faiyúm, añárálla bicí behétor yián hén hoiyaré tamám Ruáingga ókkol beggúlune ek awasor sáñte juab diya foribó. Añárálla bála héndilla onorá hámica jan kurbani diyaré nizor wotonor hékmot gorór, héndilla yiánor mazé ódode hár mukabela goríbolla buliyaré onorár hañsé aros. Mongdur uttore kissú Ruáingga fara ókkolor mazé ehón arekbar fothú mara cúru goijjé. Yar agottú Lawakaiye fothú maijjíl de woktor mazé kissú Ruáingga ókkol militari zulúmor zoriya oinno oinno fara ókkolor mazé zaiyaré táikkil. Ehón hítara aiyaré fothú mari faribó hén hoi order diyé de woktor mazé hítara fothú maitté aiyé de éçe ziín beci issá ekela manúic morotfuain ókkol ziín militarir dhoore mari féle de híanolla oinno oinno farar mazé zeére tákkil, héndilla Rohingya ókkol ehón farar mazé aiyér de ítararé lawakaye háli gaga nizor gá nize fotó maittó zaibolla, ar híya baade honó femilir sáñte noó, hén hoiyaré ordar gorí diyé, ziyánolla Rohingya ókkole beca beci dhorar. Ar hítara fotó maittó zade woktór mazé yar age hoçé gila buli hoi héndilla honókkan beci hóraf ham goríbo buliyaré Rohingya ókkole dhorar. Ar zodi héndilla goródde óile arekkán beci dhoóñr fosad bonibó hén hoiyaré kessú Rohingya ókkole sinta gorér, ziyánolla tamam duniyait asé de Rohingya ókkolore duar dorhás goijjé. Búsidongot aijja dui tin zon tói de, Temmenchong, Keprudong, Lonchong, aró oinno oinno fara ókkolor mazé militari goliyaré Rohingya ókkolore maijjé de híin ehón beca beci noromor hálotor mazé asé. Kiyór foran aiyér de zar héndilla hálotor mazé. Yá baade ítara zulum goijjé de kiyólla yían ehón zana giyé. Sirif honókkan bahana loiyaré Rohingya ókkolore zulum goríbolla héndilla hámica ítara tuwat táke, zeçé fara híinor mazé zulum goríbolla ódde de. Tuáñrar éçe 40 zon foijjonto manúic aiyaré táikke, ziínoré añáráre hóbor kiyá no do, dahái kiyá no do, hén hoiyaré, goliyaré, muúntu zaré faiyé, héndilla maitti maitti eddúr hálot bana félaiyé, ehón kessú manúic ókkolor janoré foijjonto zagói de hótara óiyaré zaibogói de hían Rohingya ókkole beca beci dhorar. Yá baade aró BGB edde militari goliyaré zulum goijjé de woktór mazé kessú gór ókkolor mazé zolor girá accíl, zeçé Keprudongor mazé hás gorí Ugra Haniba hoó de híbar góror zoli girá iín báñgi félaiyé de yían fakka gorí zana giyé. Yá baade ehón foijjonto militari edde BGB ókkol gúrar roiyé buliyaré farattú zanaiyé. ASEAN dec ókkolor difens ministar ókkol loiyaré Singapuror mazé uggúa mitin óiye, ze mitinor mazé Bormar noiya gormentor dui lombor difens ministar ó házir óiye. Mitin íba cúru ói baade Malaysiar torfóttu difens ministar zibá asé híbaye Rohingyar mamalaré ehón Arkanor mazé Borma gormene zulum gorédde iínoré Bormar gormene ehón foijjonto no rukér. Ar hás gorí mamala yían ehón ASEANottú zonnai fura intarnecenal ói giyé goi, híya baade yó Bormaye honó hotá no fúner. Rohingya ókkolore fottí din zulum gorát asé, hén hoiyaré hotá tuillé de woktór mazé Bormar difens ministar zibá dui lomboror asé híbaye híyanor juwafor mazé asé. Arkanor mamalalla ehón foijjonto añára rasta tuwat así, añára mehénnot gorír, añára kucíc gorír, zendilla hámica misá hotá hoiyaré endilla ze honó mojolisottú uçé héndilla ódde de. Arkanor mamala yían furan mamala, dhoóñr mamala yían asanir sáte hól gora no za, ar toggoríyo no óibo hén hoi beca beci misá hotár juwaf ókkol diyé de yían zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noiya noiya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.